Pog Rog, koj pw tsis txawj txaus li los cas na? Twb pw hauv tsev los pw tsis txaus koj tseem sawv los pw qhov no thiab los? Ntse mog, koj txhob hais lus no ntau a. Koj tsis pub kuv hais tau cas na? Koj puas tau pom qaib pub npua na? Kuv tau pub cas. Ces koj tsis mus ua, es hmo ne puas tau muaj twg ua hmo? Cov tsis tau tsaus ntuj ne. Tsis tau tsaus ntuj ces na, hnub twb yuav poob qhov na. Tau poob kiag mas ua los yeej tsis lig li mas. Kuv tshaib plab luaj no. Tsis mus ua hmo. Pliag da, niam los niam mas ua. Niam mas ua cas na? Kav tsij mus ua mas, tsis mus ua hmo ces mus pab pub npua pub qaib tej thiab lauj. Koj nyuam qhuav pom thaum kuv ib nyuag pw me me no xwb os ha. Ib hnub no koj lawm koj na koj tsis paub tias kuv ua tsi tsis ua tsi na. Ib nyuag pw li cas na? Koj ces ib pw ib hnub ib hnub li mas, tsaus ntuj los pw tsis paub txaus, ho nruab hnub los pw tsis paub txaus li mas. Ib nyuag pw qhov twg, sawv kiag ces tsuas sawv los noj xwb koj na. Koj hais lus saib tsis tau kuv kiag li na. Kuv tsuas hais qhov tseeb xwb mas, koj twb tsis ua noj ua haus tiag ne kuv thiaj hais ne. Ib hnub ib hnub na, koj tsuas tawm mus nram zoov xwb na. Es koj tsuas pom kuv thaum kuv ib nyuag pw no ces ib khoom no ces koj los txog koj sim hais kiag koj kuv lawm. Kuv tawm mus nram zoov cas, kwv dej txiav taws los yog kuv na, hauj lwm hnyav los yog kuv na, mus saib nyuj saib npua pem teb los yog kuv thiab na, es koj ua tsis. Zaub npua los tsis mus txiav, taws tas los tsis pab kuv nrog kuv ev, loj cuag koj na ntxim ev txoj lug taws loj loj na twb tsis mus na, noj tej niag tais mov loj loj xwb na. Es kuv twb tau koj me me ais thiab ne. Me me cas, pab noj me me cas, koj yam noj ntau. Tsis tsuag tsis mus pub qaib pub npua. Koj mus ua mas koj hais heev koj. Ua li los kuv yog koj tus txiv na. Koj yog kuv tus txiv mas, es koj ua tsaug ntawd koj yog kuv txiv kiag li os, kuv txiv twb tsis nyiam mus koj kuv na. Kuv yog koj tus txiv kuv cov koj ua ntawd xwb mas koj nyom li. Kuv thiab los? Koj nyom. Koj ntse mog no na. Koj heev luaj na. Kuv heev hab los. Kuv hais kiag li. Koj ntaus kuv mas yog, koj ntaus kuv tsis yuav koj kiag li hab. Maiv Rog, me me, kuv twb tsis tau ntaus koj na. Ntse mog koj phem kuv tias ntaus kuv no kuv los kuv dab laug kuv tsis yuav koj kiag li os. Me me, niag poj rog. Kuv twb tsis tau ntaus koj, koj ntaus kuv xwb na. Yuav mus los kav tsij mus thiab mas. Niag phem cuag koj tsis ua noj ua haus li kuv tsis yuav koj thiab. Mus txhob los. Tau ua ib pluag tsam no hmo noj li. Txaj no es nyob zaum thaub kho, tim tos yuav yus los kho thiab. Tau lawm. Ua cas koj na? Los, ua cas na? Tsuj Lig cem cem kuv, kuv pw pw los nws cem kuv luaj. Es koj pw xwb es yawm yij nws muab koj cem npaum no na? Tsis mas, nws cem cem kuv, nws haj li muab kuv ntaus teb kuv zaj taub hau no. Kuv tsis chim siab kuv haj khiav rau tom tsev no. Puas muaj tseeb li koj hais mas, xub niag yawm yij ntawd cia muab koj ntaus li lawm? Tsis muaj. Me muam me me, yog li koj hais qhia kuv saib, koj ua dab tsi yawm yij thiaj muab koj ntaus li ntawd na? Dab laug na, kuv twb tsis tau ua dab tsi ntau ntau, kuv qhuas qhov me me na, tsuas yog kuv yog sawv li li. Dab laug na, koj sim xav saib mas, kuv twb tsis tau ua dab tsi, yuav ntau rau ntawd los yog me rau ntawd na, kuv tsuas yog me ntsis sawv lig zog. Thiab tsis tas li los kuv tsuas me ntsis tsis nrog lawv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Thiab tsis tas li los twb tsis yog tias li cas, kuv tsuas me ntsis tsis nrog lawv nqa dej nqa taws, nrog lawv mus liaj mus teb los kuv tsuas me ntsis li no xwb na dab laug na. Es koj tsis xav puas tsim nyog qhov nws tau kuv sab no mas? Txog lawm los mas, koj nyuam qhuav ua me ntsis li koj xwb na. Niag yawm yij ntawd na tsis tsim nyog yuav muab koj ntaus npaum li no na. Nws tsis nco qab lawm los cas? Neb rooj tshoob na, twb yog kuv tus no na siab dawb siab zoo es pab nws xwb na. Lawv yuav nyiaj rau daim na, kuv muab txiav kiag ua tsib daim xwb, kuv twb lov ib daim lawm na. Tsis tas li los muaj cuaj txheej na, kuv muab txiav kiag ua yim txheej lawm xwb na. Kuv siab dawb siab zoo npaum li no na, nws tseem muaj ntsej muag los ntaus koj thiab na. Nws tsis paub hais tias koj tus no na, kuv hlub thiab plhws zoo npaum li cas yeej tsis pub khwv yeej pub nto ib teeg hw li ho, tseem muaj cai los ua li no rau koj thiab. Tos niag yawm yij ntawd tuaj txog tso, qhia nws na. Koj tos saib na, me muam na. Niag yawm yij dev ntawd na, hnub twg uas nws tuaj tos koj rov qab na, txawm hais tias nws yuav pe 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 pe, ho caug hle tawv qaib rov qab nrov ncig los kuv yeej tsis yib kiag li os. Kuv yuav tsum cia nws quaj thov pe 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 kuv na, kuv txaus siab tso, kuv mam pub koj rov qab. Tsis ua li ces txhob vam tias yuav tau koj rov qab li na me muam na. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj me muam, txhob quaj, txhob quaj. Txawm yawm yij deb tsis hlub koj los tseem tshuav koj tus tij laug no, kuv mam hlub koj mas. Ua ntej neb yuav sib yuav na, kuv yeej hlub koj na, kuv yeej tsis pub koj khwv ib teeg hw los yeej tsis pub koj ntwg li na. Yuav kuv tus me muam mus tsis paub hlub li, kuv yeej tsis pub mus kiag li na. Rau tom ntawd na, txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Niag yawm yij phem ntawd na, twb yog nws txoj hmoo npaum li cas na, nws yuav tau koj na. Koj zoo npaum li no tseem tsis paub hlub koj thiab na, los tsis tas li na, tseem nco tsis tau kuv tej txiaj ntsig uas kuv pab nws li thiab na. Kav liam, me muam txhob quaj, cov yawm yij dev, yawm yij tsis paub xav li no ces yeej tsis ntshaw li na. Txhob quaj, txhob quaj, los txog koj tus tij laug no lawm ces txhob quaj na. Txhob quaj, txhob quaj. Mus, mus hauv tsev. Leej twg tsis hlub los kuv mam hlub kuv tus muam no. Tub, ua cas nyab nej tsis pom sib ntaus tas li tas li xwb na? Kuv mas tsis pom qab nyob tag li os. Muaj dab tsi ua zoo sib hais mas. Niam, kuv twb tsis tau ntaus nws, nws ntaus kuv xwb na. Kuv hais kom nws ua hmo xwb na. Kuv mus tua noog los txog na, nws twb tsis ua hmo noj, twb tsis pub qaib pub npua na. Pub qaib pub npua na. Txawm li cas los kav liam mas, ib txwm nws yeej tsis ua li ne. Es koj txawm hais li cas los yeej tsis ua li na. Siab ntev me ntsis mos. Tuaj tub, tseem mus teb thiab los txog, koj tij hais ntawd tias kom tuaj no nrog neb sib tham no, yog muaj dab tsi na? Ua cas es pob muag siv ntsuab tas li koj dua thiab? Twb yog kuv mus tua noog los txog, kuv hais kom nws ua hmo noj ne, nws tsis kam ua. Wb sib cav ob peb los ces nws cia li muab kuv ntaus, wb sib ntaus ces ntaus tas ces kuv thaiv thaiv ces xyov ua raug nws lub twg ces nws txawm ya los tsoo qhov no ces nws tias kuv nws ntaus ces nws khiav mus dab laug xwb thiaj li mus hais rau koj tom tsev no tsis ntsib koj, ntsib niam tij thiaj hais rau niam tij, niam tij hais koj tuaj no xwb mas. Ua cas es nyob tus ko es tsuas pom sib ntaus tas li xwb. Yus tsis yog yus ob leeg xwb na, yus tseem tshuav yus niam nyob na, ua cuag ko es yus niam cas pom qab nyob na. Mus sib ntaus tas li, los los vaj vaj tas hnub tas hmo li xwb yuav cas lawm. Tsis xav ntawm yus los xav txog ntawm yus niam yus txiv thiab. Muab sib ntaus tas li ko es tam sim no niam ntxawm khiav thiab yuav cas lawm? Xyov thiab tub, ua cas nyab niag kuv tsis pom qab hais li os, tsis pom sib ntaus tas mus li xwb os. Koj tuaj peb saib laj seb yuav ua li cas os. Tus niam ntxawm ntawd los kuv hais rau koj niam, pom ib sij khiav khawv khuav rau tom neej tsa xwb. Ua kuv twb tsis pom qab yuav ua cas li thiab, mus zaum twg los ib yam cov neej tsa ntawd los ib yam tsis yog neej tsa los neej qhau nkaus xwb thiab ces nyuaj tas zog li thiab tiag. Yog mas, nyab cov neej tsa nws nkhaus nkhaus kawg thiab, nws twb tuaj nyab tog, nws twb tsis ib nyuag ntuas nyab tias kom los ua zoo li ho, nws tuaj nyab tog xwb los txog nyab twb tsis ua li los xyov, kuv tsis pom qab hais li tiag. Yog nws tsis ua noj ua haus li ntawd, thiaj li hais kom nws ua xwb na. Hais nws ua xwb los nws tseem tsis ua thiab, nws tseem muab kuv ntaus thiab na. Yog li koj yuav ua cas na, yuav mus rov qab mus tos los yog yuav ua cas na? Tsis mus li os, no twb tsis yog tias yus txhaum ho, nws txhaum yus hais nws ua zaub ua mov rau yus noj xwb ua hmo xwb, nws tsis ua nws tseem nrog yus sib ntaus nws khiav thiaj tsis yuav li os. Nrhiav tus tshiab xwb os. No ces kuj nyob ntawm koj xwb, seb ntshai mas ntshai tsam koj ho tseem nco nco es koj ho tseg tsis tau no xwb os. Yog qhov niag, yog koj ho tseg tau no ces ua li kuv hais, yus twb tsis txhaum dab tsi ces nyaj niag mus hnub puav rov tom niag niam ntxawm ntawd ntshe niag khiav khiav swm lawm xwb. Mus hnub puav tej zaum laj nyob tod ces nws yeej txawj los nws thiab, koj ua ntsuas yuav mus yoog nws heev thiab. Ib sij caum khiav khawv khuav mus caum thiab ces ib pliag ces nws ho yuav mus tau siab ces nws pheej ua zaj no tas li lawm. Tej zaum ntshe yog li koj hais thiab tiag. Ces nyob hnub puav saib yog tsis los seb neej tsa lawv ho tso xov li cas, lawv yuav kom li cas tiag no ces peb mam sib sab laj los ntxawm. Tsis muaj kwv muaj tij dab tsi coob thiab ces kuj tsis paub tias yuav mus sab laj rau leej twg li thiab, qhov twg los yeej yus cov kwv tij yus xwb thiab tiag ces cia seb neej tsa lawv ho muab xov tuaj li cas tso. Txaus mus no los mam mus, ho tsis txaus mus no los kuj xij peem thiab las. Nws xav mus ces nws thaum twg xav los nws mam los nws thiab mas. Koj tus kwv siab loj ntsis thiab. Ntsuas nyuaj siab thiab poj niam ntawd. Twb yog hais koj tuaj qhia koj no xwb, tsam ib pliag muaj teeb meem li cas ces thiaj sib pab daws xwb. Tsis muaj dab tsi, poj niam tsis nyob lawm, tau kev mus yos hluas nkauj, yos hluas nkauj nrhiav tus tshiab thiab mas. Nrhiav tus tshiab yog los ua noj ua haus pab koj niam thiab, koj niam laus lawm, qhov twg los tos koj niam ua nkaus xwb thiab, yuav cas tau noj thiab. Ua li tij. Ntawd ces kuv li tsaus ntuj ces kuv rov qab mus npaj hmo rau koj tij noj thiab. Ces tuaj tom tsev ntxawm. Tab kom tsi na. Mus tuaj tij. Niag poj rog no muab kuv ncaws ncaws kuv lub pob hauv caug no dhas thiab koj. Hniav lov thiab ces yuav. Mov luaj, poj rog ntawd yog yuav tes hnyav luaj, nrig pob muag no kuv tsaus nti tsis siv tau nco siv taig pob tsaig rau nws no ua ya dag vog. Tuaj dab laug, zaum dab laug. Tsis zaum zaum li. Yog vim li cas yij? Kuv tus muam na, ua dab tsi tub qau koj, koj niam muab nws ntaus ntshav los liab vog li ntawd? Dab laug, peb tsis tau ntaus ne. Tsis tau ntaus li cas na, nws tuaj txog na, nws yeej hais kuv tias koj muab nws ntaus no na. Nws taub hau o tas li na, seb koj hais cas as. Tsis tau ntaus, twb yog hnub muaj lus me ntsis, Wb tsis ua los los vab no ntshe nws ho ntog mus tsoo qhov twg ho raug nws xwb os. Tsis tau ntaus nws, muab nws ntaus kuv xwb na, koj saib tej no npej ntsuab tas no nws ntaus kuv xwb os, tsis tau ntaus nws li os. Hais rau koj tus ua yawm yij na, peb tus muam tsis zoo qhov twg, ua cas koj tsis tuaj hais peb? Tseem tshuav peb cov ua neej ua nus nyob no na, ua cas koj ho muab nws ntaus ntshav liab tib vog tuaj tom peb li no? Koj ua li no na, koj saib tsis taus peb li na yawm yij na. Tsis tas li los nws twb khiav tuaj ntau hnub ntau hmo na, los tsis pom koj tuaj caum tuaj tos nws li. Koj ua li no, koj puas tseem xav yuav nws yawm yij? Laus, tseem yuav tuaj thiab mas, tab sis mas tseem yuav tos sab laj rau kwv tij rau peb mam tuaj xwb os. Ua no xwb mas yawm yij, yog koj tseem xav hais tias nws yog koj poj koj sev, yog koj poj niam no ces peb hnub saum ntej no na, koj yuav tsum tuaj kom txog tom tsev os, es peb mam tham mam hais na. Tiam sis yog hais tias koj tuaj tsis txog no ces mus sib ntsib nram nom nram tswv xwb os. Hais yooj yooj yim li no rau koj paub xwb mas yawm yij. Ua cas cov niag dab laug no ces yuav nkhaus luaj thiab lauj. Yus twb tsis tau ntaus ib teg, tuaj hais li ntawd tus mas ntaus yus na. Tej no ntsuab tag no xiav tag, pob muag xiav tas no na, tsis tuaj tias yus muab ntaus. Tus tsim nyog tuaj pe yog nej os. Phem luaj ko tsis tuaj tos koj niag muam li os.